Takulandirani programu yathu ya lero ya MBC Exclusive. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba ndipo lero tikucheza ndi Azed Alan Ntata amene ndi katswiri pa nkhani za malamulo. Takulandirani. Zikomo kwambiri, Alinafe. Mwatiziwi pakati pamenepa, kenako mwangotulukira. Yeah, Ndali munthu umapita kumene ukuona kuti kuli magobo. Magobo, magobo aja? Ndiye pakatipa, nangasi nthawi imene ndimalankhulalankhula lija ndinali ndili kuMalawi konkuno, ndimagwira ntchito. Nthawi zina tinkagwira ntchito mbomamo, then kenako tidadzamba mapanga za private. Nde za private izo zidandipangisa kuti ndipeze ntchito kunja. Nde ndinamba ndakhala zii chifukwa choti ndimagwira ntchito kunja. Ndimagwira ntchito ngati consultant ku UK, ku England. Ndiye kubwera kumene mwabwerako, mwabwera kudzakhala kapena Ayi. tiyembekeze kuti muchokanso? Aya, apapa sindinabwere kudzakhala kwenikweni. Ndikumabwera nkupita, kubwera nkupita, chingangana simalingana ndi mmene zinthu zilili panopo. Nthawi ya kuMalawi kuno ene noti tili ndi zinthu zimene zikuchitika, masankho akuchitika posachedwa apa. Nde kunoko kuli zinthu, kuli zochitika chika zosiyanasiyana. Nde ine monga munthu oti ndimayang'ananso za malamulo komanso kuyang'ana za ndale mmene zikuyendera, ndalemo tidayamba talangizapo president kuti kodi dziko limayendetsa bwino motani, ndaona kuti ndi bwino kuti popeza ndili ndi mpata ndikhale pafupi, ndizibwera kumadzaona kuti zikukhala bwanji, mwina kuyikapo mawu anga nanenso kuti Amalawi asankhe molongosoka. Ndi chifukwa chimenecho adzindonaona, chifukwa chakuti ino ndaona kuti mwakufuna mtima wanga, osati kuti kapena kuti ndili pa ntchito kapena chani. Ndimapanga ma projects anga, komano malinga ndi lino ndi dziko langa, ndaona kuti pofunikira kuti ndibwere, tidzithandizana maganizo mmene tikupita kumasankhomo. Ndiye panopo tipita kuchisankho. Mwanena kuti mufuna muthandize maganizo. Maganizo amene amufuna muthandize anthu kapena awawa adindo amene ali pa forefront pa nkhani za ndale? Funso labwino kwambiri. Ineyo cholinga changa sichimakhala chowuza anthu andale kuti pangati zakuti. Anthu andale ndimawuza zimene zakakhala kuti ali mboma, akuyendetsa dziko, osati nthawi ya ndale yokuti akupanga masankho ya. Akakhala ni boma muja, monga ngati mmene aChakwera adalowa, atalowa kumene anandirana mukhati ndine katswiri odziwa za malamulo, odziwa mazinthu zonga ngati zakatangale. Ndimakumbukira 2020 atangolowa kumene boma anandirana, kuti nakakhala nawo pansi, nditakhalira ndino kumacheza ndi ankandifotokozera kuti mukuona ngati boma langa kuti tipange zakatangale, kuti tithetse katangale kapena kuti tiyendetse bwino ntchito za boma, malinga ndino kuti muli ndi experience, muli ndi maphunziro okwanira nkhani imene, itandiuzani. Ndi ndinafotokozera, nakambirana nawo, adandifotokozera zokhwima zimene anakumana nazo atangolowa mbomamo, chifukwa anthu ambiri amaona ngati kuti munthu kusintha boma ndikophweka. Koma kawiri kawiri chimene chimachitika nchonena kuti ukamalowa mboma muja, anthu amene abwera analipo mboma la mbuyomo amakhala kuti zinthu zambiri asakaza sakaza. Ndi aChakwera ankadandaula nthawi imeneyo kuti mmene asakazira zinthu sindoti tipanga bwanji, komabe tilimba mtima kuti tipange, kuti tione kuti tipanga bwanji. Koma nthawi imeneyo tinapereka maganizo athu kuti amwene mutati muyese izi, muyese izi, muyese izi. Munapereka maganizo anu pamene panali 2020. Imene inali. Pano ndi 2025. Eya, chimene Zaka zimene zadutsapo. Eya, nde ndikubwera umeneko tsono. Chimene ndanoti nthawi imene ndimene ndikakhala kuti ndili ndi cholinga choti ndili ndi maganizo oti ndithandize kuyendetsa anthu amene ali mboma, ndimathandiza khala kuti akuyendetsa boma, osati akupanga masankho ya. Panopo anthu akamapanga masankho, chidwi changa chimakhala no kwa Amalawi. Chidwi chanu? Eya. Koma Chidwi changa tibwerereni chimakhala pa kwa Amalawi. zokambirana. Eya, panopa chimene ndabwerera sicho kudzathandiza wina aliyense amene akupanga nawo masankho, koma makamaka Amalawi amene akukavota, kuti ino ine monga munthu oti ndimadziwa bwino ndithe kuwaunikira mmene ndalembera. Ndalemba nyimbo, kusatikambirana mushu, ndikhulupirira kuti tikambirana. Komano ndimafotokoza even pa matsamba amchezo amene wawa ndakhala ndikufotokoza naloti no, mmene tikulowera kumasankhomo pofunika kuti tiyambe kuganiza mwakuya mu njira iyi. Ndi nkhani yake ndi imeneyo imene. Chabwino. Zokambirana zimene munachita ndi President Dr Lazarus Chakwera mu 2020, mwanena nokha kunena kuti munapatsa maganizo pamene angayendetsere dziko pa nkhani za malamulo komanso kuthetsa katangale 2020. Pano ndi 2025. Sitikudziwa kuti kumbaliko munakambirana chani, koma ndinokhutira ndi mmene zinthu zayendera pakatipo? Ayi, sindinganene kuti ndinokhutira. Mwina ndinganene kuti ndinokhutira chifukwa chakuti zinthu zambiri zimene adandifotokozera kuti afuna kuti ayese kukonza, akukonza ndithu. Tikuona kuti misewu, tikuona kuti zinthu zokhudzana za mafamu, ma projects, tinganene kuti ntchito za chitukuko zambiri zimene adayambitsa Bingu, chifukwa ine ndidagwira nawo ntchito ndi Bingu, amene timaona kuti ntchito za chitukuko amazidziwa bwino. Nde ndikuona kuti aChakwera, ndinganena kuti ayesetsa nena kuti abwerere ku nthawi ngati ku ntchito zimene. Zachitukuko ngati zimene amapanga Bingu. Koma uno ndaona unena kuti pamene pakhona pagona chovuta kwambiri, ndiponena kuti abwerere ku ntchito zimene amapanga Bingu, zimayeneranso kunena kuti zitsatizanenso ndi Amalawi kumvetsetsa, chifukwa choti kuti ukonze zinthu munthu umapezeka kunena kuti ukupanga ma decisions ena, maganizo ena amene amapangitsa kuti zidzaoneka ngati kuti ukubweza anthu mbuyo, chifukwa kuti ukukonza zoyipa zimene zinalipo mbuyomo. Ndikukhulupirira kuti aChakwera nthawi imene tinkakamba mmene zimene ankadandaula zimene zoti komatu zikuoneka kuti ndikati ndikonze pakhala mavuto otere, pakhala mavuto otere. Ndine ndanena kuti komatu ngati tikufuna kuti tipite kutsogolo, madzi maiko onse amene timapita amapita kutsogolo amakumana ndi zokhwima kaye. Palibe munthu amene amapita kutsogolo osakumana ndi zokhwima. Ndi zimene zonakambirana nazo, sindidziona kuti zambiri zimene tidakambirana nazo anazipanga. Ngati kumbali yakatangale, ndikuona ngati kuti kumbali yakatangale adayesa, komano panali ma challenges amene tinganene kuti osiyanasiyana, mwina malingana ndi Anti-Corruption Bureau, nthawi ine makhala imadandaula nalo lilibe makobidi okwanira. Pa zokambirana zanu ndi Dr Chakwera, atakufotokozerani kuti mavuto amene ndikukumana nawo ndi awa ndi awa ndi awa, ndipo ndifuna ndikonze izi ndi izi ndi izi, were you surprised kuti zinthu zimenezozo zinabwera poyera kuti nazo kuti zikuyeneka zikonzedwe? No, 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 chifukwa choti mmene amachoka Bingu, mmene amamwalira Bingu linali 2012. Ndiye Bingu anamwalira 2012. Atamwalira adalowa mboma ndi Mayi Joyce Banda. Mayi Joyce Banda atalowa, mfundo zachitukuko zimene adakhazikitsa, mukumbukira inuyo kunena kuti Mayi Joyce Banda atalowa, chinthu chimene chidawawa Malawi kwambiri chinali devaluation, makumbukira? Chifukwa kuti Bingu ankanena kuti tisapange devalue kwacha, tisapange devalue kwacha. Mayi Joyce Banda atalowa anapanga devalue kwacha. Tsopano ukapanga devalue kwacha, anthu amakhala pamakhala zipsinjo zosiyanasiyana, koma Mayi Joyce Banda adafotokoza ngati mmene afotokozera aChakwera panomo ndi mmene devaluation ikukhalira. Adafotokoza chimodzimodzi kuti no, Bingu anayisiya kwacha pa level yonena kuti imatipangitsa kuti tidzilephera kugwira ntchito. Nde anthu Amalawi anamvera nkunena kuti ayi, zoonadi. Koma ndimakumbukira kuti ngakhale anthu anamvera, anamva kuwawa. Ine ndinamva nawo kuwawa kuti kwacha yagwa kwambiri nthawi imene ichayo. So vuto limene lijalo logwetsa kwacha limene lidafunika kuti litsogozane ndi kukonza ntchito za chitukuko. Vuto lake linali lonena kuti amayi adangogwetsa kwacha nkumangogula chimanga, ntchito za chitukuko kuziwala. Chimodzimodzi atabwera Peter Mutharika. Peter Mutharika nayenso atalowa anangopitiriza ma policy oyipa a amayi omwe aja, kuyiwala kuti Bingu adanena kuti tidziti tikamapanda tikamagwira ntchito za chitukuko kwacha tidzionetsetsa osangoisiya kuti idzingogwa mosadziwika bwino, komanso tidziyesetsa kunena kuti ntchito za chitukuko zizichita balance ndi nkhani yopatsa anthu chimanga, timanena kuti affordable ya makaponi ya affordable inputs. Funso nkumati, pa nthawi imene a Joyce Banda anali president komanso a Peter Mutharika anali president, munali kuti? Simunkalangiza chifukwa chani? Chifukwa inu munali mlangizi wa malemu a Bingu wa Mutharika, tikaona pa nkhani ya zamalamulo. Ya, mpamene mulakwitsira, mukuganiza kuti sindimalangiza. Koma ineyo m'Malawi muno palibe president amene sindinamulangizepo. Mwina ndinganena kuti Bakili Muluzi, chifukwa choti Bakili Muluzi mmene anali president nkuti ine ndili ku sukulu. Koma nchimalizire ni sukulu kumene analowa Bingu ndikudzanditenga kudzakhala ngati mulangizi wake. Kuyambira pamenepo pondalangiza Bingu ali mboma. Amayi Joyce Banda atalowa mboma, zitambika za Cashgate imene idawavutitsa kwambiri, katangale wa Cashgate uja, Mayi Joyce Banda adandiimbira foni ndili ku England kundiwuza kuti ndapatse mfundo zingapo ziwiri zitatu zimene angatsatire kuti athetse Cashgate, kuti aoneke kuti noti akupangapo kanthu pa nkhani ya Cashgate. Mfundo zimene zimenezo zanazitsatira. Ndidawuza ali mboma, kutanthauza kuti ndidalangizapo. Ngasimufunsa kuti ndinali kuti, ngakhale ndinali sindinali kumalawi kuno, koma lulangiza ndimalangiza pa mfundo zimene zizi ndimanena zina ndi zina pa matsamba anga mchezo. Koma chifukwa choti anthu andimadziwa kuti ndimacheza nawo, panalibe chifukwa choti ndidzingowanenera pakati pa gulu ya ndimayankhula nawo pansi pansi. Ndi ndimayankhula nawo kumeneko mfundozo nditafotokozera. Pa nthawi imeneyoyo sindaone ngati kuti adazitengera, koma akadazitsatira zikadathandiza kwambiri. Atachoka Mai Joyce Banda, padalowa Mutharika. Ndamene tamalowa Mutharika nkuti ineyo ndikuwasapota Mutharika, chifukwa chakuti amayi Joyce Banda, ndimaona kuti mfundo nditafotokozera katangale zinthu zambiri ndimaona kuti sakuti. Nde mmene timanena kuti alowe, mwina alowe Mutharika, tonsefe nali gulu la anthu amene timanena kuti amwina tiyese adadi, chifukwa chakuti mwina popeza ndi ng'ono wawo Bingu, mwina akhoza kudziwa zinthu, komanso ndi munthu wophunzira wakuti wakhala kunja zinthu zambirimbiri. Ndidathandiza kuti aya, tiye tiyeseni awo kuti tione ngati angati. And atalowa sikuti sindimalangiza ya mutati mufunse ambiri, anthu ambiri amene anali mboma nthawi imene yapita Mutharika akhoza kuzanula ani. Mtata adatipatsa malangizo osiyanasiyana koma sitinatsatire. A Peter Mutharika adandipemphapo kepena kuti ndidzalowe mboma mwawo, koma ndali ndikugwira ntchito ina, nawuza kuti ayi, ine panopo sindingathe kugwira mboma chifukwa choti ndikugwira ntchito mayi wakunja, komano tapanganize, tapanganize kuti Amalawi asangalale, koma sanafune kumvera. Ndi mmene amadzachoka nthawi imeneja, ife tinaona neno ta awawa safuna kumva. Ndi popeza ndife anthu oti timakhalira kulangiza anthu, kuthandizira, nthawi imene tidayamba nokuza Malawi kuti a Peter Mutharika sakutha, mwina mwake tiyese kulowetsa anthu ena. Mumakhala Tonse Alliance. Mumakhala vocal kwambiri kupanga criticize atsogoleri a dziko komanso zipani. Anthu ambiri amanena kuti mumapanga zimenezi chifukwa choti mmakhala kuti mukufuna udindo kapena recognition kuchokera kwa zipani zimenezi. Mungauze chotani Amalawi? Funso imene ndabwino kwambiri, chifukwa chokuti ndimaona kuti anthu amanena di choncho, komano I think amene amanena zimenezo amangofuna kuti atseke anthu makutu kuti asamve amene ndikuwafotokozera zomvekazo, chifukwa choyambirira nchonena kuti kodi zinthu zimene ndikunenazo nzabodza kapena zothandiza? Chimene anthu amenera kuiwala pamenepo rama, chifukwa choti munthu ukakhala ukunena fundo zenizeni ndi akulephera kukutsutsa, amayamba nokukupezera no zifukwa zoti anthu asakumvere. Ayi, ayi, nchifukwa chokuti ampatsa ndalama, ayi, ayi, nchifukwa chonena kuti mwina mwake akufuna ntchito. Fundo yamba ndimene ino kuti no, ineyo anthu adzimvera zimene ndikukamba. Ngati zimene ndikukamba zili zosamveka, ndilibe dandaulo lililonse, munthu akhoza bwera kudzanditsutsa kuti ayi, wanama apa, apa zili mwakuti, zili mwakuti. Fundo Koma yachiwiri funso- ayi, tadikira, musana ndifunse ndimalize. Musanalongosole. Ayi, ndimalize kaya, ananga oyankha ndine, kodi mesa ndimusandisiye ndisana ndiyankhe kaya? Funso kuyankha kwina nkonena kuti kodi ndimabwera chifukwa chokuti ndifuna kuti ndidzingoyamba ndipeze ntchito kapena chanchani? Kupeza ntchito, ine ndimagwira ntchito ngati consultant. Mutati mupite pa www.zanconsulting.com muona ntchito zimene ndimagwira. Ndili ndi website, ndili ndi kampani yanga, imalandira ntchito zosiyanasiyana around the world kumathandiza anthu za governance, good governance, anti-corruption. That's what I do. Ndapanga gen PhD, ndimaphunzitsa ma postgraduate students, anthu ama masters amene akufuna kupanga ma PhD, ndimaphunzitsa ineyo. Ndikunena kuti ndingamanena kuti ndifuna wapitira Malawi kuti akandipatse ntchito, ntchito yake iliyo imene ingandipatse ndalama zoposa zimene ndimalandira kale ku ntchito zimene ndimagwira? Mfundo imeneyi, anthu amene amamvera ndi anthu amene amanena amangonena chifukwa kuti ine sakundidziwa bwinobwino, amangondimvera patali, koma atati afike pafupi kuti andifufuze kuti kodi munthu uyu ndi wa mtundu wanji ndipo zochitika zake nza mtundu wanji, apeza kuti ndalama ili kutali kwambiri. Kufunsa ntchito ine kumayi kuno ili kuti zili kutali kwambiri. Ndine olatati andiyitanira kuti tabwera kudzagwira ntchito, ndikhoza zoti ayi. Zinamba zachitikapo kambirimbiri mbuyo, anthu akhala akundiyitana ndikuzani ma president kuti tabwera kudzagwira ntchito, ndimauza kuti ayi, chifukwa ndili ndi ntchito zina. Koma ndimabwera nthawi ya masankho ngati ino, ndimaonekera nthawi ya masankho ngati ino, chifukwa kuti ndimakhulupirira kunena kuti inolo lino ndi dziko langa, ndilibe dziko linaso ya lomwe lino. Ndipo kuti dziko langa ndi lomwe lino, ndili ndi chidwi kuonetsetsa unena kuti likupita mtsogolo. Makolo anga ali konkuno, azibale anga ali konkuno. Ine ngakhale ndikudyerera kunja, anthu ambiri amene ndimakhala amakhala ndikucheza nawo amakhala kunako, ndifotokozera amene zinthu zikuyendera. Ndi ndikaona kuti pali china chake chimene ndingachite kuti ndithandize dziko, ndiyenera kuchita. Ndi mbadwa yabwino, nzika yabwino ya dziko imayenera kumakhala ndi maganizo otero. Mwayankha funso langa. Nkutheka kuti mwangotsegula kumene kanema yanu, ino ndi MBC Exclusive. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba ndipo lero tikucheza ndi Az Alan Mtata amene ndi katswiri pa nkhani za malamulo komanso ulamuliro wabwino. Khalani pomwepo. Tikupitirira ndi programu yathu ya lero ya MBC Exclusive ndipo muli ndine Alinafe Mlamba. Lero tikucheza ndi Az Alan Mtata amene ndi katswiri pa nkhani za malamulo komanso ulamuliro wabwino. Tsopano Amtata, Yes. mwatulukira, komanso tinene kuti ndi khalidwe lanu lomangotulukira pa nthawi ya chisankho? Nthawi zino ndimakhalapo olo palibe chisankho, koma kulankhula kwambiri ndimalankhula kwambiri ndi Koma pamunati zii, komano mwangotulukira ndikutulukira ndi nyimbo. Tangotifotokozerani, ngakhale mukunena kuti ayi, tisabwerere mbuyo, musatani, chinakupangitsani ndi chani kunena zokuti ayi, ine ndilembe nyimbo imene? Mukaona mmene ndale zikuyendera m'Malawi muno, Mupeza onena kuti ine monga munthu oti ndimafufuza, ndimaona Afrobarometer. Munayiona Afrobarometer, right? Munaimva za Musenza kuti mumayikhulupirira. Munamvapo za ine ndine a researcher. Ine nanenso ndimapanga kafukufuku, ndi ndikamva za kafukufuku wa munthu wina kuti wapanga kafukufuku ndipo watulutsa zotere, ndimawerenga kuti mzanga wapeza chani, ngati ndikukhulupirira kaya sindikukhulupirira, koma ndimafuna ndione kunena kuti kodi anthu enawo ati yani. Ndipo kavuto kamene tinalo Malawi, timakhulupirira kuti popeza chinthu ukamawerenga ndoti uchikhulupirira. No, ukamawerenga ufuna kuona kuti what are people saying, anthu akuti chani kunjako. Whether it's true or not, zilino kwa iweyo kuona kuti kodi ndizoona kapena yayi. Nde ntaona kafukufuku amene ujayo, kwa ineyo ndidaona kuti okay, kafukufuku amene akhoza kukhala ona komanso akhoza kukhala wabodza, koma let's assume, tingoganiza kuti mwina ndiona anthude akunena kuti aya, mwina mwake ni nthawi yoti tibwerere kwa adadi. Mmene ndinamvera za kafukufuku ameneyo, ndine ndaona lero anthu Amalawi ambiri akunena kuti tibwere. Chachitika nchani ku Malawi kuti mpaka ifo nthawi imene ndimamvera zimene zija ndisindali ndili ku Malawi kuno, ndinali ndili kunja, ndi ndimawerenga mu news. Ndinoti, "Ah, chachitika nchani?" No, I think Amalawi anzanga pamene pato mwina mwake tifunika ndikaone kuti chikuvutira. Then ndabwera kudzaona kuno. Ndatabwera, sinabwereso pano, ndinabwera kale. Nthawi imeneyo ndinabwera ndi around Christmas icho. Ntabwera nthawi imeneyo chapa Christmas imu kudzaona mmene zikuchitikira ndi mmene ndalere, ndaona chimene chachitika nchonena kuti anthu mfundo zija zonena kuti tikonze zimene adanena a Tonse Alliance polowa mboma, a Tonse Alliance adanena kuti tikonza zimene adaononga amayi, zomwe adaononga adadi. Pokonza zimenezozo, anthu ayiwala unena kuti adanena kunena kuti tikamakonza pamakhala zinthu zina zimene zimawawa. Nde ndikuona kuti ndi chifukwa chake anthu akunena ro tibwerere kwa adadi, chifukwa choti ayiwala kunena kuti tikufuna kukonza. Na pofuna kukonza zinthu, munthu sumakonza. Madokotala akhoza kukuuzani, amakupatsani kwenini, mmamva kupweteka chifukwa choti mufuna kuti muchirize matenda. Kukonza zinthu nthawi zambiri kumakhala kumatsogozana ndi ululu wa mtundu wina wake. Panopo mu ntchito za boma, ntchito za ndale, mamaka ntchito za chitukuko, aliyense amene amadziwa zokhudzana ndi chitukuko akhoza kukuwuzani kuti simungakonze ntchito za chitukuko popanda kukhansula zinthu zina ndi zina. Nanga simufuna kuti mukonze zinthu, ndi mmanena kuti policy iyi ndiyoyipa, machitidwe awo timapanga olakwika, pofunika tasinthe machitidwe awo. Ndi amakhala kuti alipo anthu ena amene amamva kukoma pamachitidwe olakwika aja. Ndikuti anthu aja amamva kukoma pa machitidwe olakwika aja, mukasintha kuti muyike zinthu zolondola, amayamba kunena kuti zinthu sizikukhala bwino, zinthu sizikukhala bwino, chifukwa chakuti iwo aja ayamba kumva kupweteka. Na ziko zotheka unoona anthu amene akumva kupweteka odi sandalenso yayi, ndi Amalawi enieni okuti akufuna, angufuna kuti zinthu zikhale bwino. Koma chimene chimafunika nkumvetsetsa kuti kodi ululu ukuchokera kuti, ndipo kodi ululu umenewu panopo ndikufuna kuti ndingolandira kuchira kwa panopo, chifukwa dokotala akhoza kusiya atu nkunena kuti, "Ah, chabwino, tisachotse ujeni chithupsa chimene mufunacho, kapena tu mufuna kuti tisakupatseni mankhwalawo kuti mubakhala kuti musamwe mankhwala." Komano iweyo munthu woganiza umaganiza wekha kuti, "Ah, pamene papa ndikhoza kusankha kuti ndisamve kupweteka, ndisamwe mankhwala kwinini kwinini owawa, chikuti malungo asathe, malungo ndisamwe." Koma udziwira kuti malungo sathe, koma ndimwe kwinini chifukwa kuti ndikudziwa kuti nde kwa ine nono kuti, oh, mfundo imene yavuta kwambiri kwa Malawi panopo imene ikunena raya tibwerere, tibwerere, tibwerere mbuyo, tibwerere mbuyo, ndifuna kuti sakumvetsetsa nino kuti tikonze zimene anaononga adadi ndi zimene anaononga amayi ndi zinthu zikuluzikulu. That is 8 years, 9 years of bad policies, ma policy olakwa kuti munthu akonze. Ndi munthu 8 years, panopo tili mu Tonse Alliance, akutsogolera ndi Achakwera, akhala zaka 4, zaka 5. Anthu akunena kuti aya, tibwerere mbuyo, tibwerere mbuyo, tikhalenso kumbuyo momwe, tibwererenso ma policy oyipa omwe aja. No, kwa ineyo monga munthu oti ndimadziwa mmene ntchito za chitukuko zimayenera kuyendera, mmene mayendetsedwe amoma, nthawi zonse mukabwerera mbuyo, munthu uyuyu amabwera kuti adzakonze zimene amapangawo, uyu amabwera kuti amadzachotsa zimene amapangawo. Panopa tapanga zinthu zingapo zimene zikupita mtsogolo. Kuti tibwerere mbuyo, awanena kuti, "Ah, ma policy abwino ndi ajawa chifukwa anthu ankasangalala nawo. Zonse zimene zachitika pano zichotsedwa, pabwera munthu wakale, adzabweretsa zinthu zakale zomwe zija nkuyika." Komano ayiwalanso kunena kuti zinthu zakale zomwe zija nkuyika sizingagwire chifukwa chokuti pano ndi 2025. Zimenezo mamfundo zake amapanga 2014, kuyiwala mfundo zonsezo. Pamene patineneza kuti mukupanga endorse boma la President Dr Lazarus Ayi, Chakwera. Ineyo ndikakuwuzani chilungamo kunena kuti ine kwa Malawi sindingakuwuzeni kuti kavotereni Achakwera kapena kavotereni awa kapena kavotereni awa. Ine zimenezo ndilibe nazo kanthu. Chimene ndimafuna ine nchonena kuti Amalawi akamakavotera, adzikavotera mwanzeru, azikamavota with the right information, mfundo zimene zenizeni zimene zimayenera kuti mbadwa azidziwe akamakavota, akhala akuzidziwa. Ndi mfundo yanga njonena kuti kubwerera mbuyo is a mistake, ndikulakwitsa. Ine Amalawi akamva fundo imeneyi, ngati Chakwera akuapititsa patsogolo, avotere Chakwera. Ngati pali munthu wina amene akuapititsa patsogolo, apite kwa munthu winayo. Komano kuti apange, apite kwa munthu wokuti akunena kuti, "Ayayi, ndikapanga zija ndinkapanga mbuyozi," ayi, kwa inepo khapo ndero mene ndikuona pamenepo tisapange choncho, yayi. Kangapo konse mwagwiritsa ntchito mawu kuti bad policies, komanso kumatchula former President Peter Mutharika, amene mukuwatchula kuti adati. Ndi chifukwa chani mukumanena kuti amene anapanga ma bad policies? Chifukwa inuyonso pa nthawi imene anali president munadzawalangizapo at some point. Yeah, ndinawalangizapo. Panali fundo zingapo zimene mufuna ndiyambe za malangizozo kapena za bad policies izo kapena zonse pamodzi? Zonse pamodzi. Okay, ndiyambe chotere. A Peter Mutharika atalowa mboma, ineyo nkuti ndikucheza nawo bwino kwambiri nthawi imeneyo, ndi ndawalangiza zinthu zingapo. Ndawauza kuti, "Bwana Peter Mutharika, kumbali ya chitukuko, fetereza wa makoponi sakuyenda bwino. Nthawi yanuyi analowa katangale kwambiri, anthu amangoba ndalama. Anthu amalandira ndalama zoti akagula fetereza wa makaponi." Ndikhulupirira kuti tili nthawi yoti tikhoza kufotokoza, chifukwa fundo imene ndiyofunika kwambiri, chifukwa kuti panopa anthu ambiri amene akudandaula adandaula chifukwa cha nkhani ya chimanga ndi chakudya ndi zina zoti. Ndi I think nkhani imene tikambe bwino, chifukwa kuti ndiyabwino, ndiyofunika. Ndi nkhani yanga kuti fetereza wa makaponi uja, boma limatenga ndalama nkukagula fetereza, ndiye likakagula fetereza pa mtengo wodula, ndiye likagula fetereza uja pa mtengo wodula uja, limapatsana anthu makaponi kuti anthu akathe kugula pa mtengo wotchipa, kuti anthu athe kulima ndi apange chimanga. Tsono vuto limene limakhalapo ndilonena kuti mukapanda kusamala nkhani zachuma bwino, ndikuti mumakhala mukungotenga misonkho ya Amalawi amene akuvutika, kumatenga msonkho momwe ndalama zimene zija zidzipita kuti zidzipanga nkhani zachitukuko, zimapita makagula fetereza wa makaponi uja. Ndi zimene zimachitika nthawi yapo a Mutharika. Sizinali zokhazo ya anthu amalandira ndalama, boma lija silimagula fetereza uja, kutanthauza limapatsa ma contract wanthu kuti akagule kunja fetereza uja, abwere kuti boma likhale naye, likakhale ku ma depot a boma osiyanasiyana. Nthawi ya Mutharika anthu amapita nkukalandira ndalama kuti apere agulira boma fetereza, asanagule ndi thumba ndi limodzi lomwe. Kamene katangale wachabechabe amene amachitika nthawi imeneyo. Komanso chimene ndinalangiza nchonena kuti mupeze njira yokuti tichoke ngati dziko kumadalira kufetereza wa makaponi. Nde bad policies, yes, chifukwa chakuti sanamvere, anapitiriza zomwe zija ndikunena zija, katangale, chanchani. Ndiye ndikamanena kunena kuti, "Ah, awa analakwitsa zakuti, awa analakwitsa zakuti," sikuti ndikunena zinthu zoti sindingathe kuloza, yayi, zilipo. Ndipo Amalawi ambiri ndikhulupirira kunena kuti ndikamanena palibe amene angatsutsa kuti, "Aya, nkhani imene tikutsutsa sakunena zoona," kapena zimene ndizoona. Ndiye ngati zimene ndikunena zili zoona, mfundo ino yofunsa funso limene ndikumafunsa ine ndinena kuti, ndiyeno pamene papa chabwino chobwererera mbuyo chili pati? Ndiye tikamapita chitsogolo, mwina as of today, anthu nkumafuna kudziwa kunena kuti ubale wanu ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndi wotani, makamaka tikatengera zinthu zimene mmakhala mukulemba pa tsamba lanu la mchezo, komanso nyimbo zina zimene mwakhala mukutulutsa zokhudza APM. Ubale wanu ndi wotani? Ubale wanga ngonena kuti ndimafunitsitsa Peter Mutharika wanzeru amene ndidagwira naye ntchito kwa Bingu atabwerera, chifukwa kuti Peter Mutharika ndi inetu tidagwira ntchito limodzi, kugwirira ntchito malemu Bingu. Peter Mutharika nthawi imene anali nduna, ine ndinali wolangiza wa zamalamulo. In fact, position ya wolangiza wa zamalamuloyo idali ya Peter Mutharika. Mmene Bingu amandiyitana kuti afuna mulangizi wa zamalamulo, adamutenga Peter Mutharika ndikumpatsa unduna, nkunditenga ine kundipatsa udindo umenewo wa Peter Mutharika. Ndi ine ndi Peter Mutharika timagwira ntchito limodzi, ndipo ana amasonyeza nzeru bwinobwino. Koma chitengereni udindo kunena kuti walowa mu president, Peter Mutharika adasinthiratu mfundo zoti angadziwe kuyendetsera dziko, zokakha ngati zidayiwalika nze, chifukwa nzeru amatenga kwa anthu osazindikira. Ndeno kuyambira pamene patayamba kupanga zimenezo, ine ndidapita kukamuuza, ndidapempha kuti ndikumane naye. Munakhala Inde, nde ndapita kukumana naye nkumuza kuti, "Bwana Mutharika, ndili ndi dandaulo. Dandaulo langa ndonena kuti nzeru zikukhala ngati tuzikupita." "Ah, ukutanthauza chani?" "Ah, ndonena aya, ndikhulupirira kuti nzeru zilipo, koma vuto ndonena kuti mumapanga ma decision, mumatenga ziganizo za anthu okuti sakudziwa nkumazika kuti nziganizo zoyendetsera Malawi." Koma inuyo, tikaona zimene mumalembazi, ndi mkwiyo kapena you're doing it out of goodwill? Kodi munthu ukakwiya nkumalemba kunena kuti a Peter Mutharika mwakalamba, a Peter Mutharika simukulamuliridwa ndi nzeru zanu zokha, mukufunika muti mukapume kuti Amalawi apite patsogolo, mwasiye Amalawi apite patsogolo, ukamanena zimene zizi, ndi funso langa ndonena kuti kodi ukunena zimenezi chifukwa chakuti nzoona, utakhala kuti ukunena utakwiya nkhaniyo njabodza kapena ndiyoona? Andi utakhala kuti wakwiya, ukhala kuti wakwiya chifukwa chani? Chifukwa choti ine ndimakhulupirira nena kuti munthu ngati uli mchilungamo choti unene, kuli bwino kungochinena, kaya anthu aona ngati wakwiya, chifukwa choti anthu malo moti alandire chilungamocho amayamba kuyang'anayang'ana kuti chifukwa chani unena chilungamo, chifukwa chani unena chilungamo. No, munthu ngati ukunena chilungamo, just say it. Munthu wakalamba, munthu amalamuliridwa ndi amabodyguard ndi anthu opanda JC, munthu uyu mfundo zoyendetsera boma zidankanika, adayesapo ndipo tidaona unena kuti akane, anakakamira kugwiritsa ntchito Tipp-Ex chani chani kuti apitirize. Amalawi tidachita kupita ku khoti kuti tikanchotse, kuchita chokanganula nganga kuikanganula pampando. Ndi kwa ineyo zimene sizonena chifukwa choti ndakwiya, sinakwiye yayi. Ndine Mmalawi ngati Mmalawi wina aliyense, komano ndikuonapo nkhani zimene Amalawi ena sakuona. Ndingati Amalawi ena sakuona, ntchito yanga ngati munthu onena anthu timakhala ndi ngati makaniko akundionera galimoto yanga nkumandiuza kuti, "Ah, galimoto yako sikuyenda bwinoto," ndikuti wakwiya. Antata, ndathokoza kuti Kwambiri, ndathokoza, thank you. Amenewo anali a Zed Alan Ntata, katswiri pa nkhani za malamulo komanso ulamuliro wabwino. Munali ndine Alinafe Mlamba, ndipo mudzakhale pomwepo sabata yamawa pamene tidzakupatsireninso ndi programu ina ya MBC Exclusive. Mwakoma nonse. Hi, my name is Freedom Mwaru.